Purrún y augurio. Entró el ave jadeante al círculo, anunció el viento de su manto mi trance, la tierra toda vuelta en paraíso de Cristo. Cortejos de choique tronaron catástrofe, nuestra sangre sin bautismo mancharía los cielos. Antes de cercos, púas, caballos, espadas y rifles, el saqueo comunicó en sueños sus incendios. Anunció el viento en huevos vacíos de trailes, el caos de 3 barcos buscando siglos de oro. Recuerdo caer en las plumas de tu frente, armar órbitas de deseos seduciendo árbol plantado en el centro de la noche. En el eco de cueros y pifilca morí. La memoria de nuestros besos resucitó tormenta que invoqué para que llenes mis piernas de futuros reinos. Por paso de relámpago nací de nuevo, lacrimógena, con cepos en pies, vestidas de luna y maquinaria. Drogadas en siglos de luces, partimos a brotar con raíz quebrada en bares sin amor. Pregunto a este viento que me baila coqueto, que se siente una tirana desértica en baile de lenguas ardientes hacia abajo. Guayno apretado, dembow, tecno, zampoñas, vallenato y cumbia. Giro de gallinas y rodeo mortal, entorpecido por guaso duro en arrebato corralero. Anunció el viento en mi trance, la tierra toda vuelta en paraíso de Cristo. Pasos culebreando volcánica garganta, ebria de canción. Anunció el viento una liebre hambrienta de fiesta, pelaje acicalado de equinoccios y lluvias. Anunció el viento en mi trance tu carne partida, y en el baile de los caídos preparé una yegua encendida de tiempo y linajes desaparecidos. Sale el ave jadeante del círculo, danza augurio de besos en textura de flama. Sale el ave jadeante del círculo sobre cielo boca arriba, apareando canto de ríos en ascenso. Creo que en la noche hay una forma diferente de existir en la cual se habita un poco más quizás la paz, intermediada por el peligro, pero que a la vez también nos permite expresarnos y dejar fluir ciertas potencias. En la noche siento que se encuentra una forma diferente de vivir y la cual claramente no está permitida vivir de día. Al menos para mí vivir la noche significa quizás ser más libre. Y quizá los otros cuerpos, tal cual es el mío, pueden estar en un lugar donde podemos ser nosotros y que hace que finalmente creemos un nuevo espacio, quizá como una nueva nación, ¿no? Como una nación nocturna. Bueno, la primera vez que vi la palabra corónica fue en este libro de Felipe Huamampoma de Ayala que se llama Primer Nueva Corónica y Buen Gobierno.
Y desde ahí viene esa palabra bastarda, una forma diferente de abordarlo todo. Y entonces ahí comenzó como a tener sentido esta historia de estas vampiras mapuche. Una es Rayen, la otra es Puki. Rayen descubre que Puki en una fiesta está enferma, por ende la muerde. Y en ese instante le da vida eterna y hace que ella esté habitando nuevamente un nuevo tiempo, el cual finalmente va a ser donde sea libre. Cazadora de perlas con cuchillo entre los dientes. Desde barrancos de nácar trina el alba a su altura, ávida de sangre, caza cuellos emplumados frente al mar. Lanza su hambre en apnea nipona, es un ama que recoge perlas en costas del Pacífico. Con edad de colonias, alzó una torre de idiomas nuevos por siglos, para anidar estirpes con promesas de amanecer en la sangre del enemigo. La rabia de Abyayala siempre indómita, incendiando su corazón. Cima abajo, serpientes de espuma bordan el canto de gato marino. Arroja su reflejo al pacto con la ola. Insular flota entre algas y nace flor de hueso limpio. En su colmillo, castas nocturnas son jeringas inyectando estrellas travestidas, viendo el final de los pueblos, como ella, enferma estoy de la historia y sus pasillos. Húmeda de fugas, soy ave que sumerge en sal austral su herencia. Molusca adosada a huellas de risa en la nieve, huele sangre arbórea en zona de sacrificio. Ella, mi amante, mi madre, mi hermana inmortal, sale del agua vestida de lágrimas, cual oruga arrastra la toxina de su belleza.